Finance Minister CL John para Amur Falcon laga conservation aru protection nimite sob ke age ahibole binti kurishe. Sikkim flood te 1700 opor manu ke evacuate aru flood para asar hua jaga khan te rescue operation toh choli thakibo koi kena Indian Air Force para janai dishe. Operation Ajayveer fourth flight para 274 Indians ke Israel para wapas desh te anishe aru tai khan Sunday phujor Delhi punchishe. Etu agot third flight para 197 Indians khan anishe. 2036 Olympic Games o desh para host kuribo nimite bid kuribo aro pura koshish kuribo koi kena Prime Minister Narendra Modi para Saturday din elan kurishe. Hello viewers, moi Maslai Nyortsa. Apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To itia bi khobor khan sai sabo. Environment, Forest and Climate Change aro Village Guard Minister CL John para Amur Falcons ke protect aro conserve kuribole janta khan ke modot mangishe. John para koishe ki Indo-Burma biodiversity hotspot laga hissa hua nimite natural heritage ke preserve kuribole ekta dangor zimidari ase aro conservation aro sustainable practice te sob concerned citizen laga modot lage. Pradesh para Wildlife Protection Act 1972 ke adopt kura piche wildlife janwar ke mora aro etu khan ke bika toh illegal banai dishe koishe. Environment, Forest aro Climate Change Department para conservation opor jankari phala bole bishi kam kuri ase aro etu ke aro mazbut banabole village councils, CSOs, NGOs, churches aro sob concerned citizen khan laga modot lage koi kena John para binti kurishe. Red Scars FC para 23rd NSF Mathas Memorial Trophy jitishe. Aji Stadium Kohima te Saturday din Red Scars FC aro Liangmai Football Club majo final hoishe aro itu te charta goal lui kena Red Scars FC para jitishe. Red Scars FC to jiti kena trophy laga 2.5 lakh puisa bi ghor lui jaishe. Etu Memorial Trophy te sob milai kena 34 teams para ahi kena hissa loishe. Advisor to Chief Minister aro Nagaland Olympic Association Secretary General Abu Metha para chuli thaka coaching camp te jai kena visit kurishe. Pencak Silat Nagaland team laga coaching camp kuntu Goa te hobo thaka National Games nimite tayari kuri ase, itu te jai kena saishe. Lisemia Students Union para Saturday din grand finale event lui kena union laga 75th anniversary manaishe. Anniversary celebration toh TM Government High Secondary School aro Kohima College Kohima te manaishe. MLA aro School Education and State Council of Educational Research and Training Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome event te chief guest thakishe. Event te commemorative souvenir bi release kurishe. Very good afternoon to all. Indian Air Force officials para Saturday din koishe ki itia tak Sikkim laga flood affected jaga para 1700 manu ke bachaishe aro operations toh choli ase. Indian Air Force laga Chinook aro Mi-17 V5 helicopter para operations toh loi ase aro relief ke boost kuribole 200 personnel ke induct kuri kena ase. Sikkim State Disaster Management Authority laga report hisab 37 manu mura register kurishe aro 78 manu missing ase koishe. Manipur te Central aro State Police laga combined team para joa 24 ghanta te cordon and search operation kurishe aro itu homoi arms, ammunition aro war line stores dhurishe. Search operation kura homoi 9 mm carbine, SAF 1998 logot magazine ekta, 303 rifle ekta, 32 sniper rifle magazine aro charta round logot 7.62 mm logot 90 rounds, number 36 HE hand grenade duita, 7.62 mm SLR ammunition choita, number 36 detonator pasta, 9 mm ball ammunition 45 rounds, safety fuse 35 cm aro gunpowder ekta plastic container te paishe. Mizoram laga ruling party Mizo National Front para ahibole thaka chunav te larai kuribole Hmar People's Convention laga faction Hmar People's Convention Reformation logot alliance banabole elan kurishe. Etu pre-poll alliance to MNF office te Sunday din party laga behalf para MNF General Secretary Lalhmingthanga Fanai aro HPCR General Secretary HT Vanga para HPCR laga behalf te sign kurishe. Agreement hisab MNF aro HPCR to ahibole thaka chunav te mili kena kam kuribo aro Hmar dominated constituency khan te HPCR para MNF candidate ke jitabole pura kam kuribo. Khobor hisab, judi MNF to wapas power te ahishe koile, Mizoram sarkar aro erstwhile underground Hmar People Convention Democratic majot sal 2018 te sign kura Memorandum of Settlement ke implement kuribole kam kuribo. Etu logot Sinlung Hills Council ke develop kuribole special package dibo aro Hmar Martyrs laga khandan manu khan ke rehabilitation aro alag welfare benefits khan dibole agreement te sign kurishe. Mizoram laga assembly chunav to etu sal November 7 tarik te lobole ase. Kaziranga National Park and Tiger Reserve to tourist khan karne Sunday din officially khulishe. State Forest Minister Chandra Mohan Patowary laga samne te sal 2023-24 laga tourist season karne KNPTR to khulishe. Kisim kisim activities karne opening ceremony thakishe. Etu logot Bhomoraguri Beat Office te River Tourism, Kohora Convention Center para Kaziranga cycling, jeep safari khan nishina kurishe. Joabar May moina te Eastern Assam Wildlife Division laga Divisional Forest Officer para 2022-23 tourist season nimite elephant aro jeep safari bon kuribole hukum di kena thakishe. Operation Ajay Bido fourth flight para 274 Indians ke Israel para wapas desh te anishe aro tai khan Sunday bhujor Delhi punjishe. Etu agot third flight para 197 Indians khan ke bukhi kena Delhi punjishe. MIA spokesperson Arindam Bagchi para X te post kuri kena khobor janaishe. Operation Ajay to Prime Minister Narendra Modi para 18,000 nishina Indians manu khan ke Israel te halat biya thaka opor wapas anibole shuru kurishe. Situation अभी जेरूसलम, मैं जेरूसलम से हूँ, तो सिचुएशन अभी जेरूसलम का अच्छा है काफ़ी हद तक। जो भी प्रॉब्लम्स है बॉर्डर्स में है और वो इसराइल के, we have full trust on Israel defence system कि वो लोग इसको बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से हैंडल करेंगे and everything will calm down। बस यही है। और हम लोग बहुत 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 थैंकफुल है ऑपरेशन अजय के लिए कि हम लोगों को इतना जल्दी वापस लाया गया उस जगह से, तो we are helpful. शुक्रिया कि हमारे घर वालों को भी थोड़ा रिलीफ मिला और स्पेशली हमें भी कि अब हम अलग माहौल में आ गए हैं। अब यहाँ थोड़ा दिन रहेंगे, फिर स्थिति ठीक हो जाएगी तो वापस जाएंगे। And who are still feeling safe over there, who have been there for last 4-5 years, they are still there. They are feeling safe because they are used to this thing of sirens and airstrikes. So they are there. Thank you for this evacuation. The students were very panicking because they are just from 2 years and they didn't know what this airstrikes and what if the missiles comes, what they have to do and all. So they panic and they came back. And other students who are used to it, they are staying and they are doing their research. Situation थोड़ा panic वाला ही है, सब डर से ही है, but हम सब लोग जानते हैं कि इसराइल के पास बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी है, आयरन डोम है, और स्पेशली हम जो तेल अवीव में रहते हैं, तेल अवीव में आयरन डोम के साथ एक लेज़र का भी टेक्निक इस्तेमाल किया जाता है वो रॉकेट को इंटरसेप्ट करने के लिए। तो ये ऑलमोस्ट 95% तो डेफिनेटली वो करता है इंटरसेप्ट मिसाइल को, लेकिन वो है ना, 100% तो कोई श्योर नहीं है, वो एक डर रहता है। और जैसे अभी बहुत इंटेंस सायरन बज रहा है, मतलब बहुत intense major attack हो रहा है, स्पेशली तेल अवीव में, तो वो तो हम सब पैनिक में ही थे। I was in Haifa University and I'm happy. Prime Minister Narendra Modi para Saturday din koise ki desh to 2036 Olympic Games kunu dunia laga sobse dangor sporting extravaganza ase, itu desh te anibole pura koshish kuribo. PM koise ki 2036 Olympic host kuribole bid kuribo aro ki pare sob kuribo. International Olympic Committee laga 141st session te Modi para itu elan kurishe. Modi koise ki itu dangor event ke host kuribole to 140 crore Indians laga bishi purana sapna ase koise. Maharashtra laga Chhatrapati Sambhajinagar district te Sunday din Samruddhi Expressway te ekta speeding mini bus para container truck te lagai kena 12 manu murishe aro 23 manu jokhom hoishe. Vaijapur Police Station officials para koishe ki mini bus to overload thakishe. Bus te 17 manu laga hi capacity thakishe. Hoile bi 35 jun gari te buhi kena thakishe. Police para koishe ki truck driver ke detain kuri loishe. Etu hadsa opor President Droupadi Murmu aro Prime Minister Narendra Modi para mon dukh aro afsos janaishe. Modi para X te post kuri kena koishe ki mura manu khandan ke Prime Minister's National Relief Fund para rupees 2 lakh dibo aro jokhom hua manu ke rupees 50,000 dibo koishe. Kerala te pani bishi giri thaka para jaga jaga te flood hoishe aro landslide bi hoishe. Etu opor orange alert bi di kena ase. Thiruvananthapuram to Sunday din flood para bishi asar hoi kena thakishe. Pani giri thaka para flood hoi kena ghor khan te pani gusishe. Etu opor manu khan nijor laga ghor chari kena ulaishe. Etu laga kunuba jaga khan te landslide hua bi report ulaishe. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ke devil mati kena Gaza laga manu khan ke solidarity dikhabole Aim-in Chief Asaduddin Owaisi para Saturday din Prime Minister Narendra Modi ke anurodh kurishe. Palestinians manu khan opor te biya kam kuri thaka khan rukhai dibi koi kena Owaisi para PM ke binti kurishe. Owaisi para koishe ki Palestine to Muslim laga mamla hi nohoi kena humanitarian jhamela ase. Etu logot Netanyahu to devil aro war criminal ase koishe. Etu jhamela te media khan one side reporting kuri ase aro 70 saal para Israel to ekta occupier thakishe koishe. Prime Minister Narendra Modi para Sunday din former President Dr. APJ Abdul Kalam ke tai laga birth anniversary te tribute dishe. Modi koishe ki tai laga contribution to hodai sob para yaad rakhibo. X te post kuri kena Modi koishe ki Abdul Kalam to manu para tai laga humble adat aro scientific talent nimite sob para morom kure. Dr. APJ Abdul Kalam to October 15, 1931 te Tamil Nadu te jonom hoishe. Dr. B R Ambedkar laga sobse lamba statue to US Capitol laga Maryland suburb te Saturday din unveil kurishe. 500 opor Indian Americans khan etu program te hissa loishe. Etu Statue of Equality to 19 feet lamba aro etu ke renowned sculptor Ram Sutar para banaishe. Desh laga bahar etu statue to sobse lamba statue ase. Israel aro Hamas militants laga majot jang chuli thaka toh Sunday din 9 din te gusishe aro eneka hi jai thakibo nishina ase. Military para Saturday din koishe ki civilians khan Southern Palestine te polai ase. Etia karne ground offensive laga khobor dia nai koishe. Aro Israeli troops khan Gaza laga border te jai ase koi kena jani paishe. Hamas para koishe ki Lebanon laga border cross kuri kena Israel aro Israeli forces logot clash hua homoi tai khan laga tinta Lebanon member ke murai dishe. Khobor hisab te conflict karne 3200 jivan jaishe. To viewers, etia ne khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.